¿Sabes qué era ese ruido, chicos? Bueno, ¿sabes qué? Están construyendo algo, por eso ese es el ruido que escucharon. No es que no tengo ninguna manguera. Yo. Qué gracioso. Parecían cuentos. ¡No se le pausaba! ¡Caramba! ¡Caramba! ¡Grum, grum! ¡Grum, grum! ¿Vieron la tormenta que se vino? Sí, yo decía eso, que se iba a venir tormentas intensas. Bueno, pensé que iba a ser un poco menos de intensa, pero bueno. Que siempre es más intenso de lo que decimos. ¿Vieron? Grum, grum. Grum, grum.